Nyob zoo kwv tij Hmoob, xyoo no yog xyoo 2019, lub no yog lub 9 hli ntuj yuav pais rau lub 10 hli ntuj yom. Hnub no kuv yuav los hais ob peb lo lus nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tam sim no yog 6 moo na, 6 moo pais 15. Lub no hais lwm ntxiv, lub no yog lub xyoo 2019 lub 9 hli ntuj yuav pais rau lub 10 hli ntuj yom. Ntawm no yog teb chaws English na, ntawm no mas kuv qhia xov xwm, kuv cov xov xwm no mas txawv li luag tej cov xov xwm na, kwv tij na. Tos kuv hais tias kwv tij no, vim peb yog Hmoob ces kuv tseem xav hlub Hmoob thiab, yog li no txawm kuv tsis zoo los thov kom ib tug Hmoob zoo ces yeej zoo kuv siab lawm. Mas qhia rau nej paub tias niaj hnub no uas qhov dej nyab nyab es teb chaws Nplog na yom, es mus rau zaj Xeev Khuam, mus rau zaj Xeev Khuam qhuav qhuav ntawd tsis muaj dej, neeg sib txeeb liaj ua dej, sib txeeb liaj ua nplej na yom, sib txeeb dej ua nplej na, es pheej mus cav sib ceg qhov ntawd thiab qhuav qhuav qhov ntawd. Qhov ib no yog qhov no, qhov ob mas yog qhov hais txog ntawm zaj Xeev Khuam, zaj Xeev Khuam mus rau zaj pem uas muaj tej qho yam dej pheej nyab no na. Mas qhov no mas thiab hais txog ntawm qhov xyoo 2018 ntawd na es muaj dej los nag, ntuj los nag loj nws tau tauv ua ib lub pas dej nyob rau tiaj rhawv zeb qhab Mas Lias ntawd na yom. Mas qhov ntawd mas saum ntuj na luag twb qhia rau koj thiab kuv peb ua ntej lawm tab sis peb tsis paub, peb tsis paub txhais thiab. Mas qhov dej pheej nyab nyab ntawd mas lub ntuj yeej qhia lawm, Yawm Saub, tim tswv ntuj tus hais lus tsim nuj na yeej qhia lawm, thiab tus tim tswv luaj tus hais lus muaj tshuaj. Tim tswv luaj no mas muab txhais meej mas yog peb niam na, yog daim av na, daim av no yug peb na, mas saum ntuj mas luag qhia lawm, tab sis peb txhais tsis tau, luag tsuas ua paj lug qhia xwb, mas peb txhais tsis tau txog lauj kwv tij Hmoob lauj. Tam sim no ces peb cov Hmoob ces tos UN tso cai na kwv tij na, tos UN tso cai ces hauj lwm sawv tam sim ntawd na. Mas qhov kuv tias luag qhia ua ntej vim yog peb tsis paub txhais no, qhov ntawd mas kuv zaj no kuv tsis tau kam txhais thiab na, tab sis kuv yeej paub lawm. Kuv tsis tau lav tias xyov yog ib puas percent na, tab sis kuv twv mas tej 85 tej ntawd percent los 75 ntawd na. Mas qhia rau nej paub tias qhov uas dej pheej nyab nyab ntawd mas dej no na, dab tsi nws thiaj ntws li cov dej no na, qhia no rau nej paub ua ntej. Qhab Mas Lias tej rhawv zeb uas xyoo los tauv ib lub pas dej ntawd mas saum ntuj mas luag yeej qhia lawm, tab sis muaj sij hawm kuv mus txog kiag qhov chaw ntawd kuv mam li muab video thaij ntawd kuv mam li piav kom meej meej ib puas, kuv muab txhais kom meej rau nej mloog. Mas tam sim no kuv tseem nyob deb deb mas kuv yuav tsuas hais paj lug me ntsis xwb. Mas saum ntuj no mas luag twb qhia ua ntej lawm hais tias cov neeg uas dej nyab nyab ntawd lawv pheej sau khoom vaj khoom tsev peb Hmoob ntawd, yog vim li cas peb Hmoob nyab nruab hnub ho tsis nyab hmo ntuj no na. Mas hais qhov no na kwv tij Hmoob na, ho Nplog ne, ua cas ho nyab hmo ntuj es neeg tuag tag li no. Qhov no los kuj yog ib qho thiab na kwv tij Hmoob na. Mas luag qhia peb Hmoob, ntuj no tseem hlub peb Hmoob mas luag twb ua rau peb Hmoob pom tias, ua rau koj pom nruab hnub kom koj paub tias nruab hnub dej loj lawm tsum khiav no mas, saum ntuj mas luag tias qhov koj nyob ntawd nws tsis zoo lawm, koj yuav tsum tau khiav mus nyob rau lwm qhov. Qhov ib mas nyob pem Moos Xeev na, Moos Xeev no mas hais meej meej no pem Moos Xeev. Tab sis qhov ntawd peb kuv twv thiab peb Hmoob nyob tsis tau lawm. Yog leej twg tsis nyiam hluav taws kub no ces khiav mus rau pem Moos Xeev los yog Moos Xeeb no. Ho qhov thib ob ces khiav mus rau qab teb Nkauj Ntsuab Nraug Nab daim av Thaj Yeeb. Pem los kuj yog thiab tab sis pem tsis Thaj Yeeb, mus rau sab qab teb na kwv tij Hmoob. Hais no rau peb Hmoob sawv daws, yog leej twg ntseeg khiav los ciaj sia, Tus tsis khiav los tsis ua cas, tab sis nyob pem mas qhia nej paub tias peb yuav raug kev puas tsuaj ntau yam tsis tau txhais meej meej thiab, rau qhov zaum no kuv tseem nyob deb kuv tsis tau mus txog qhov chaw ntawd na. Yog kuv mus txog kuv mam qhia rau nej paub na. Mas nej nco ntsoov tias dej no nej tsis muab xav ntawm cov dej no los saib dab tsi, dab tsi nws thiaj zoo yam dej los na. Dej koj muaj xim liab los tau, xim dub, xim daj, xim dab tsi los tau. Mas li no xwb kwv tij Hmoob, qhia nej paub kom meej tias qhov ntawd saum ntuj Yawm Saub lawv tseem hlub peb nyuam Hmoob, vim yog peb tsis, yav tag los peb tsis paub, peb thiaj ua ib tug dev caum kauv rau lawv noj xwb mas zaum no mas peb tsis ua dev caum kauv li na kwv tij Hmoob. Zaum no txog caij txog nyoog lawv los lawv ua lawv li, peb los peb ua peb li mas. Mas tam sim no qhia no rau nej xwb, qhia tias cov ntshav no nws yog, cov dej no nws yog dab tsi na yom. Cov dej no nws zoo li cas no mas nej yuav tsum tau tawm khiav qhov ntawd. Qhov twg dej nyab hu ua zaj xeev khuam pem ces nej yuav tsum tau tawm khiav kom tas mas. Hais no xwb kwv tij Hmoob, mas zaum no mas heev tshaj txhua zaus na. Li no xwb kwv tij Hmoob, mam sib ntsib dua lwm zaus.